Malawi Today. Tikulandireni kulikonse kumene muli. Apa pali uthenga ochokera kwa the DC umene akulongosola zimene zikukhalira ku Lilongwe padakali pano. Ku Lilongwe kumsika wa ku Soka Market kumeneku kwachitika zinthu zodabwisa kwambiri. Komanso tikumva nkhani zina zodabwisa zimene the DC wabwera nazo ngati breaking news. Tateni tikhale limodzi timve kuti the DC abwera ndi zotani. The DC omvera tikuyimisa kaye mapulogalamu athu onse pano pa DC desk kuti tikupasireni uthenga umene wangotipeza kumene kuno ku the DC kunena kuti posatira mkangano umene unachitika dzulo mu mzinda wa Lilongwe pamene anthu azikwanje anapita ku Soka Market kuti akalande migodi komanso mmodzi mwa iwo ndikumenyedwa. Lero mama uno mzinda umene wa Lilongwe makamaka Soka Market kwazaza apolisi ndipo magalimoto ali ponseponse akuzungulira pena paliponse mu mzinda umene wa Lilongwe. Komanso nkhani ina yomvesa chisoni imene ikutipeza ku the DC ndionena kuti mmodzi mwa anyamata amene timanena kuti wamenyedwa kwambiri amene watisiya ndiye mwina ndikuganiza kuti mwina apolisi amene popeza tilibe umboni weni zifukwa zimene abwerera kumeneku mwina nkutheka kuti mwina abwera kuti azakhazikise bata poona kuti mwina awazi kwanje wakhonza kubweranso kuti azabwezere imfa imeneyi ya mzawo amene watisiya ku chipatala wamwalira chifukwa cha kumenyedwa kumene wamenyedwa dzulo ku Soka Market atapita ndi mabwana awo amene akuzitenga kuti ziko ndirawo ndipo akulanda malo osiyanasiyana. Anamumenya kwambiri nyamata amene monga amene tinanenera mu audio yathu ya mmamawa ndipo kukumveka uthenga osasemekizika kuti nyamata ameneyi watisiya. Nkhani ina imene tikufuna tikupasireni pano pa the DC desk ndiyokhuza ndi kunkhata be. Kunkhata be kunabwera truck ya chimanga kwa DC yokwanira matumba 300 chokuti apereke chimanga chimenechi kwa anthu osauka. Komano chodabwisa njonena kuti popeza kwa DC kulibe ku warehouse anasungisa malo ena amachedwa works Nkhata Bay works matumba amene wa 300 koma dzulo usiku kwakhala kumapita galimoto ina Fred imene tina number plate yake koma sitichula dala ndipo chimanga chimenechi chikubedwa ndipo dzulo galimoto imene yakwanisa kunyamula matumba 15 achimanga kuchokera pa matumba 300 amene anabwera kuchokera kuboma kuti chimanga chimenechi chigawidwe kwa anthu osauka. Koma popeza ziko lino ndira manjanjawidi akuluakulu akumeneko kwa DC ku Nkhata Bay amba kuchiba chimanga chimenechi magalimoto awo motero kuti galimoto ena yochedwa Honda Freed imene nambala yake tili nayo kuno ku the DC yanyamula ndithu chimanga chimenechi chokwanira matumba 15 achiba dzulo kupita nacho malo osiyanasiyana. Akuluakulu akumeneko kwa DC ku Nkhata Bay amene akugawana chimanga chimenechi komanso pali mphekesera kunena kuti abweranso lero kuti azatengeso chimanga china. Uwu ndi uthenga umene tinafuna kuti tikupasireni mama uno pa zimene zikuchitika mu Lilongwe posatira imfa ya nyamata mmodzi wazikwanje komanso kwa DC ku Nkhata Bay kumene anthu akumeneko akuluakulu aku Nkhata Bay DC chimanga chimene chinabwera pa truck matumba 300 kuti agawe kwa anthu osauka koma chimangachi akuchiba. The DC.